Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي نور قلوب أهل القرآن بنور معرفته تنويرا. الحمد لله الذي نور قلوب أهل القرآن بنور معرفته تنويرا. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menyinari hati-hati ahli Quran dengan cahayanya yang sungguh terang. وكسى وجوههم من إشراق بهجته نورا. Dan memberikan cahaya pada wajahnya dengan cahaya yang mulia dan berwibawa. وكسى وجوههم من إشراق بهجته نورا وجعل قلوبهم أوعية كتابه إكراما لهم وتوقيرا. Dan telah menjadikan hati-hati para ahli Quran itu sebagai wadah bagi kitab, sebagai bentuk pemuliaan dan juga pengagungan pada ahli-ahli Al-Quran tersebut. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأزهران الأنوران على نبينا الأكرم محمد صلى الله عليه وسلم. Salawat dan salam yang begitu sempurna semoga senantiasa terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين. sebagai penghulu dan pemimpin bagi makhluk-makhluk yang di awal maupun yang di akhir, dan sebagai rahmat dari Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh alam. وإمام القراء وسيد المقرئين. Beliau juga adalah pemimpin imam bagi para qurra dan juga pengajar bagi para seluruh pengajar Al-Quran.
صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Semoga salawat dan salam Allah Subhanahu wa taala dilimpahkan kepada beliau, kepada keluarga dan para sahabat serta orang-orang yang mengikuti beliau hingga akhir zaman. حي الله هذه الوجوه المشرقة الطيبة النيرة. Selamat datang para hadirin yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan wajah-wajah yang bercahaya di majelis kali ini. وزكى الله هذه الأنفس الكريمة. Dan Allah juga semoga senantiasa menyucikan jiwa-jiwa kita agar kita menjadi hamba-hamba yang paling mulia. وشرح الله هذه الصدور العامرة بحب القرآن الكريم. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala melapangkan hati kita semua dengan cinta terhadap Al-Qur'anul Karim. وأقدم في هذه الكلمة أقدم التحية الخالصة لهذا المسجد بكل إدارته وأئمته الفضلاء. Dan saya sebagai pembuka sebelum masuk ke materi ingin menyampaikan terima kasih banyak kepada pengurus takmir masjid yang penuh berkah ini, juga para imam-imamnya dan segenap penyelenggara acara ini. كما أشكر كل من ساهم في إقامة هذا اللقاء المبارك. Saya juga memberikan apresiasi dan terima kasih sebesar-besarnya kepada semua pihak yang ikut terlibat dalam terselenggaranya acara yang penuh berkah ini. وأسأل الله عز وجل أن يشملنا بالقبول وأن يحقق لنا كل مأمول. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan dan menerima apa yang kita niatkan, dan Allah Subhanahu wa taala lancarkan segala niat baik kita dalam acara yang penuh berkah ini. Jazallahu al-habibain al-karimain al-fadilain Al-Hajj Abdul Shahid wa akhi al-Sheikh Abdul Rahman على الشيخ الشهاب على صحبتهما وتشريفي بكوني أكون معهما. Dan saya juga memberikan salam hormat kepada Kiai Cecep Abdullah Syahid beserta Syekh Abdul Rahman dan juga Ustaz Syihab yang telah memberikan kesempatan untuk bisa hadir bersama dua ustaz kita, dua guru kita yang mulia ini. الحقيقة أنني لما عرفت موضوع اللقاء وهو الحياة مع القرآن هذا موضوع عظيم. Setelah saya mengetahui bahwa tema pembahasan kita pada kali ini adalah hidup mulia bersama Al-Quran, beliau mengatakan bahwa ini adalah tema yang begitu agung. هذا موضوع عظيم يهاب منه كل كبير مهما بلغ علمه. Tema ini adalah tema yang begitu agung yang setiap orang sebesar apapun wibawanya, setinggi apapun jabatannya, seluas apapun ilmunya akan seharusnya merasa bahwa tema ini adalah tema yang sangat penting. لأن القرآن كلام الله. Karena Al-Quran adalah kalam Allah. وعظمة القرآن من عظمة الله. Dan keagungan Al-Quran adalah salah satu di antara keagungan Allah Subhanahu wa taala. وخير من يتحدث عن القرآن هو الله. Dan sosok atau zat yang telah menyampaikan Al-Quran adalah Allah itu sendiri. وخير من يتحدث عن القرآن هو صاحب القرآن جل جلاله وليس العبد الفقير. Dan yang mengagungkan, yang paling mengagungkan Al-Quran adalah Allah itu sendiri, dan kami di sini hanya Abdul Fakir, hanya hamba yang fakir yang mungkin menyampaikan seberapa atau beberapa kemuliaan Al-Quran saja. إذا أردت أن تعرف فضل القرآن فيكفيك كلمة واحدة لتعرف فضل القرآن ألا وهي أنه كلام الله. Kalau kita ingin mengetahui keutamaan dan keagungan Al-Quran, sebenarnya cukup dengan satu kalimat, yaitu Al-Quran adalah kalamullah, ucapannya Allah Subhanahu wa taala. وهذا موضوع عظيم ألا وهو الحياة مع القرآن. Dan ini adalah tema yang mulia sekali lagi, yaitu hidup mulia bersama Al-Quran.
فلا قيمة لأي حياة يعيشها العبد بدون قرآن. Karena sesungguhnya kehidupan seorang hamba tidak ada nilainya apabila dia tidak hidup bersama Al-Quran. إن القرآن هو زمزم الحياة التي يرويها. Karena sesungguhnya Al-Quran adalah ibarat air zam-zam yang akan menyinari, menyegarkan kehidupan dan jiwa kita. إن القرآن هو زمزم القلوب فيشفيها. Karena Al-Quran adalah zam-zamnya hati yang bisa menyembuhkan penyakit-penyakit hati. إن القرآن هو هداية النفوس فيزكيها ويرقيها ويعليها. Karena Al-Quran adalah petunjuk bagi hati dan juga jiwa yang dengannya jiwa tersebut akan menjadi lebih suci, akan menjadi lebih tinggi dan lebih mulia. إذا أردتم أن تعرفوا الحياة مع القرآن فاسألوا من عاش مع القرآن. Kalau kita ingin tahu bagaimana hidup mulia bersama Al-Quran, cobalah tanya kepada guru-guru kita, orang-orang yang memang sudah menghabiskan usia dan hidupnya bersama Al-Quran. هل يمكن لمن عاش مع القرآن وتذوق حلاوة القرآن وسقي من زمزم القرآن وشرب هل يمكن أن يتخلى عن القرآن؟ Apakah mungkin orang yang sudah mendapatkan siraman zam-zam Al-Quran, sudah merasakan kenikmatan Al-Quran, dia lantas akan meninggalkan Al-Quran? لا وألف لا. Demi Allah, tidak akan. Orang yang sudah merasakan kenikmatan bersama Al-Quran tidak akan pernah meninggalkan Al-Quran. إن من نهل من معين القرآن لا يستطيع أن يتخلى عن القرآن. Sesungguhnya orang yang sudah pernah merasakan kenikmatan, keindahan, kemuliaan hidup bersama Al-Quran tidak mungkin akan menjauhi Al-Quran. لأن القرآن هو الذي يجعل للحياة معنى. Karena Al-Quranlah yang membuat hidup itu menjadi lebih bermakna. فمن بلا قرآن فلا حياة له. Maka orang yang hidup bersama Al-Quran sejatinya dia tidak hidup dengan kehidupan yang sebenarnya, yang bermakna. من عاش بلا قرآن عاش ميتا. Orang yang hidup tanpa Al-Quran, dia hidup tapi seolah-olah mati. ويبعث يوم القيامة نادما. Dan dia akan dibangkitkan pada hari kiamat dalam keadaan penuh penyesalan. من عاش دون قرآن لا حياة له. Orang yang hidup bersama Al-Quran sejatinya kehidupannya kosong dan hampa. بل لا حياء له. Dan dia sebenarnya juga adalah orang yang tidak memiliki rasa malu. لأنه لو كان عنده حياء كان عنده حياة بالقرآن. Karena seandainya kita memiliki rasa malu, memiliki kesadaran, niscaya kita akan ingin untuk bisa hidup bersama Al-Quran. من عاش بلا قرآن لا حياة له. Orang yang hidup tanpa Al-Quran, dia tidak hidup dengan kehidupan yang bermakna. بل لا حياء له. Juga tidak hidup dengan rasa malu. لا حياء له من الله. Dia tidak malu kepada Allah. لأن من عاش مع القرآن فقد شكر الله على جميع نعمه وأفضاله. Karena orang yang hidup bersama Al-Quran, atau ketika kita hidup bersama Al-Quran, pada hakikatnya itulah tanda kesyukuran kita terhadap nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. ومن أعرض عن القرآن فقد كفر بنعمة الله. Dan barang siapa yang menjauhi, meninggalkan Al-Quran, hakikatnya dia sedang kufur terhadap nikmat-nikmatnya Allah. حفظك للقرآن، تدبرك للقرآن، تخلقك بأخلاق القرآن، عملك بالقرآن شكر لله عز وجل. Hafalan kita terhadap Al-Quran, tadabbur kita, pengamalan kita, itu semua adalah tanda kesyukuran kita terhadap nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. الذي جعل لك عينين. Allah yang telah memberikan kita dua bola mata. لا لكي تنظر بهما إلى الحرام بل Allah لكي تنورهما بنور القرآن.
Allah tidak menjadikan kita memiliki dua bola mata untuk memandang sesuatu yang haram, akan tetapi Allah menghendaki kita agar menyinari kedua mata kita ini dengan cahaya Al-Quran. الذي جعل لك لسانا وشفتين. Allah yang telah menjadikan kita memiliki lidah dan juga dua bibir. لا لكي تغتاب بهما الناس وتسيء الظن في عباد الله بل لكي تزين لسانك بتلاوة القرآن. Allah menjadikan kita, memberikan kita lidah bukan untuk membicarakan orang lain, bukan untuk berburuk sangka kepada orang lain, akan tetapi Allah ingin agar kita menghiasi lidah dan mulut kita ini dengan bacaan-bacaan Al-Quran. من عاش بلا قرآن فلا حياة له. Orang yang hidup dengan tanpa Al-Quran pada hakikatnya hidupnya itu hampa بل لا حياة له. dan juga tidak ada rasa malu. من استحيا من الله أقبل على كتاب الله. Orang yang memiliki rasa malu kepada Allah, niscaya dia akan menyambut dan menerima kitabullah. من كان في قلبه حياء من الله ملأ قلبه بكتاب الله. Orang yang memiliki rasa malu pada Allah di dalam hatinya, niscaya dia akan memenuhi hatinya dengan kitabullah. من استحيا من الله عاش مع القرآن حتى يعيش القرآن فيه. Orang yang memiliki rasa malu kepada Allah, niscaya dia akan hidup bersama Al-Quran sampai nanti Al-Quran juga akan hidup di dalam jiwa kita. القرآن هو الذي يرفعك. Al-Quran yang akan meninggikan derajat kita. القرآن هو الذي يدفعك في حياتك الأولى والأخرى. Al-Quran yang akan memberikan kita kemanfaatan dan juga keberkahan di dalam kehidupan kita di dunia dan juga nanti di akhirat. القرآن هو الذي يحفظك. Al-Quran nanti yang akan menjaga kita. أنت لا تحفظ القرآن لكي تحفظ القرآن وإنما لكي تحفظ بالقرآن. Kita itu dalam niat menghafalkan Al-Quran bukan sekedar untuk menghafalkan Al-Quran semata, tetapi niat kita adalah Al-Quran juga nanti hidup dan menjaga kehidupan kita. القرآن لا يحتاج إلى حفظ ولا إلى تدبر وإنما أنت الذي تحتاج إلى أن تحفظ بهذا الكتاب المحفوظ. Al-Quran itu tidak butuh terhadap hafalan kita. Al-Quran tidak butuh terhadap tadabbur kita. Akan tetapi pada hakikatnya kitalah yang butuh untuk dijaga oleh kitab yang sudah Allah jamin keterjagaannya. القرآن يحفظك من شر الدنيا ومن نار الآخرة. Al-Quran, jika kita hidup bersama Al-Quran, akan menjaga kita dari keburukan-keburukan di dunia dan juga menjaga kita dari neraka di akhirat. فمن أحسن صحبة القرآن أحسن الله صحبته. Barang siapa yang memperbaiki hubungannya dengan Al-Quran, niscaya Allah juga akan memperbaiki hubungannya dengan dia. ومن أحسن الله صحبته أدخله جنته. Dan barang siapa yang Allah perbaiki hubungannya dengannya, niscaya Allah akan masukkan dia ke dalam syurga. الحمد لله رب العالمين الحقيقي هو أن تقبل على القرآن بلسانك وقلبك وكيانك كله. Rasa syukur Alhamdulillahirabbil alamin yang sejati adalah dengan kita menerima Al-Quran dengan lisan kita, dengan hati kita, dan juga dengan seluruh anggota tubuh kita. فإن الحمد الحقيقي لا يكون باللسان إنما يكون بالجنان والعمل. Karena kesyukuran yang hakiki itu bukan hanya sekedar di lisan, melainkan apa yang kita lakukan, amalan kita dan juga seluruh gerak tubuh kita. عيش مع القرآن حتى يعيش القرآن فيك. Hiduplah bersama Al-Quran sampai nanti Al-Quran hidup juga di dalam hati kita. فإن عاش القرآن فيك غيرك. Karena jika Al-Quran sudah hidup di dalam hati kita, niscaya Al-Quran akan mengubah kita. فإن عاش القرآن فيك كنت ملكا من ملائكة الله على الأرض. Ketika Al-Quran sudah hidup di dalam hati kita, maka kita akan menjadi malaikat di antara malaikat-malaikat Allah yang ada di atas muka bumi. عيش مع القرآن حتى تكون كبيرا. Hiduplah bersama Al-Quran agar kita kemudian menjadi orang yang besar dan mulia. وحتى تموت كبيرا.
lalu kita juga mati dalam keadaan agung dan mulia. وحتى تبعث يوم القيامة على رؤوس الخلائق كبيرا. Dan ketika kita nanti dibangkitkan pada hari kiamat, kita juga dibangkitkan di antara makhluk-makhluk itu, termasuk di antara hamba-hamba yang mulia. فإن الحافظ للقرآن والصاحب للقرآن مقدم في الدنيا ومقدم في الآخرة. Karena orang-orang yang hidup bersama Al-Quran, menjadi sahabatnya Al-Quran, itu diutamakan baik di dunia maupun nanti juga di akhirat. ماذا أقول بعد ذلك عن القرآن؟ الحديث عن القرآن ذو شؤون وشجون يحرك كياني وقلبي. Apalagi yang bisa saya bicarakan tentang Al-Quran? Pembicaraan tentang Al-Quran ini sangat-sangat menyentuh dan menggugah jiwa dan perasaan. نحن نتحدث عن كتاب عظيم، كتابك يا مسلم ماذا فعلت فيه؟ Kita sedang membicarakan kitab yang begitu agung, kitab suci kita semua. Pertanyaannya adalah apa yang sudah kita perbuat, bagaimana interaksi kita terhadap Al-Quran ini. هل نحن بارون بالقرآن أم عاقون للقرآن؟ Apakah kita adalah orang-orang yang telah berbakti terhadap Al-Quran, atau justru jangan-jangan kita durhaka terhadap Al-Quran? نريد أن نكون من أهل القرآن، نعم. Kita semua pasti ingin menjadi ahli Quran. لكن هل العاق يكون ابن أبيه؟ هل الذي يعق أباه يكون ابن أباه؟ Akan tetapi apakah kalau kita durhaka kepada orang tua kita, itu termasuk di antara anak-anak yang baik? لا، Tentu لا saja. يكون العاق للوالد. لا أكون ابن أبي وأنا عاق لأبي. كذلك لا يكون العبد أو الإنسان من أهل القرآن وهو هاجر للقرآن. Orang yang durhaka kepada ayahnya, dia mungkin gak akan dianggap anak oleh ayahnya. Begitu juga orang yang ngaku cinta, ngaku ingin menjadi penghafal, ingin menjadi ahli Quran, tetapi sikap kita ternyata menjauhi Al-Quran, maka pengakuan seperti itu tidak akan diakui oleh Al-Quran. لا يكون الإنسان من أهل القرآن وهو عاق للقرآن وبعيد عن القرآن وهاجر للقرآن وإن كان حافظا للقرآن. Orang tidak akan bisa menjadi ahli Quran kalau dia menjauhi Al-Quran, kalau dia meninggalkan Al-Quran, kalau dia durhaka terhadap Al-Quran, meskipun dia adalah penghafal Al-Quran. لأن حفظ القرآن لا يكون بالعقل واللسان فحسب. Karena menghafal atau menjaga Al-Quran itu bukan cuma dengan lisan ataupun hafalan ingatan saja. إنما أن تحفظ القرآن بكل جوارحك. Akan tetapi ketika kita ingin menghafal dan menjaga Al-Quran, itu harus kita lakukan dengan seluruh anggota tubuh kita. تكون حافظا للقرآن حقيقيا عندما يكون القرآن له أثر في حياتك. Kita menjadi penghafal Al-Quran yang sebenarnya adalah ketika Al-Quran itu memiliki dampak di dalam perilaku kita sehari-hari. تكون حافظا للقرآن عندما تجعل القرآن منهجا للحياة وليس منهجا دراسيا فحسب. Kita menghafalkan, menjaga Al-Quran itu ketika kita menjadikan Al-Quran sebagai manhaj kehidupan, sebagai pedoman di dalam hidup, bukan hanya sekedar mata pelajaran yang kita pelajari semata. هيا لنحفظ القرآن ونعيش مع القرآن ونحيا بالقرآن لنكون من الخالدين في الدنيا والآخرة. Marilah kita bersama-sama menghafalkan Al-Quran, hidup bersama Al-Quran, hidup dengan Al-Quran, agar kita menjadi orang-orang yang kekal, orang-orang yang abadi, orang-orang yang hidup selama-lamanya di dunia dan di akhirat. فإن من عاش مع القرآن لا يموت وإن مات. Karena sesungguhnya orang yang hidup bersama Al-Quran,
dia tidak akan mati meskipun fisiknya mati. من عاش مع القرآن كان خالدا مخلدا في الدنيا وإن مات. Orang yang hidup bersama Al-Quran akan senantiasa dikenang dan abadi di dunia meskipun jasadnya telah tiada. القرآن يرفعك، Al-Quran akan meninggikan kita. يقدمك. Dia akan membuat kita didahulukan daripada yang lain. إذا قدمته على نفسك في الدنيا قدمك القرآن على كل شيء في يوم القيامة. Apabila kita mendahulukan Al-Quran daripada yang lainnya di dunia, niscaya Al-Quran akan mendahulukan kita, memprioritaskan kita nanti di hari kiamat dari segala sesuatu yang lain. لماذا نحيا مع القرآن؟ Kenapa kita perlu hidup bersama Al-Quran? لندخل جنة الله؟ Karena kita ingin masuk ke dalam surganya Allah. لا، ليست الجنة فحسب، إنما الفردوس الأعلى. Kita bukan hanya pengen surga, kita hidup bersama Al-Quran agar kita bisa mendapatkan surga yang tertinggi, yaitu Firdaus yang a'la. لا، ليس الفردوس الأعلى. Bukan hanya Firdaus al-A'la saja. بل أعلى وأعلى مع الملائكة الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. Bukan hanya mendapatkan derajat surga yang tertinggi, tetapi kita ingin hidup dan tinggal dengan malaikat-malaikat yang mulia sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mahiru bil Quran, orang yang ahli dalam membaca Al-Quran, hidup bersama Al-Quran, ma'as safaratil kiramil bararah, dia akan dikumpulkan bersama para malaikat-malaikat Allah yang mulia. فتخيل عوام الناس في الجنة تحتك وأنت أعلى منزلة عند الله تحت عرشه ترتل القرآن والملائكة يسبحون بحمد ربهم يطوفون حول العرش. Kita bayangkan ada penduduk-penduduk surga di dalam surga. Lantas kata kita hidup bersama Al-Quran, hidup mulia bersama Al-Quran. Allah tempatkan kita di bawah arsy-Nya di surga yang tertinggi. Kita membaca Al-Quran bersama para malaikat yang bertasbih pada Allah, yang senantiasa bertawaf di langit yang ketujuh sana. إن قدر القرآن عظيم. Sesungguhnya kadar kemuliaan Al-Quran itu sangatlah agung. بعظمة قدر الله الكريم. Sebagaimana keagungannya Allah Subhanahu wa taala. فإذا قدرت الله حق قدره أقبلت على كتابه. Kalau kita sadar bagaimana kedudukan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kemuliaan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana keagungannya, niscaya kita akan lebih mudah untuk bisa menerima dan hidup bersama Al-Quran. القرآن لا يحتاجك بل أنت الذي تحتاج إلى القرآن الكريم ليكرمك الله به في الدنيا ويكرمك به يوم أن تلقاه. Al-Quran tidak membutuhkan kita, akan tetapi kitalah yang butuh terhadap Al-Quran agar Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita di dunia, dan nanti Allah juga memuliakan kita ketika kita berjumpa dengannya. تجد في الدنيا رحمة وبركة وعزة ونصرا. تجد في الدنيا عظمة وعزة بالقرآن الكريم. Kita akan menemukan rahmah, keberkahan, kemuliaan, keagungan, kedudukan yang baik ketika kita hidup bersama Al-Quranul Karim. وتجد في الآخرة شفاعة ورفعة وعزة على رؤوس الخلائق يوم أن تلقى الله. Dan kita juga akan mendapatkan syafaat nanti di hari kiamat, mendapatkan kemuliaan, mendapatkan derajat yang tinggi di antara manusia-manusia yang lainnya ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. نحن بلا قرآن لا شيء. Kita apabila hidup tanpa Al-Quran tidak ada apa-apanya. لأن القرآن هو الذي يجعلنا شيئا مذكورا في الدنيا والآخرة. Karena Al-Quranlah yang nanti akan menjadikan kita itu sebagai sesuatu yang dimuliakan
di dunia dan juga di akhirat. فالإنسان لم يكن شيئا مذكورا. Karena manusia itu dahulu pada awalnya dia tidak memiliki kemuliaan, dia tidak pernah disebut, dikenal. ثم أنزل الله القرآن ذكرا لنا لنذكره به لنكون من المذكورين في الدنيا والآخرة. Lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an sebagai pemuliaan terhadap kita agar kita hidup bersamanya dan kita juga mendapatkan kemuliaan, lantas kita termasuk di antara hamba-hambanya yang mulia di dunia dan juga di akhirat. فأنا بلا قرآن لا شيء. Saya apabila tanpa Al-Qur'an bukan siapa-siapa. ولولا القرآن ما جئت إلى هنا. Seandainya bukan karena Al-Qur'an, saya tidak akan hadir di sini. ولولا القرآن ما اجتمعت معكم. Seandainya bukan karena Al-Qur'an, kita tidak akan berjumpa. إذن القرآن نعمة عظيمة. Oleh karena itu maka Al-Qur'an adalah nikmat yang begitu besar. القرآن رفعة كريمة. Al-Qur'an adalah peninggi derajat yang mulia. الشيخ الفاضل قرأ علينا آيات جليلة. Syekh tadi Kiai Cecep telah membacakan kepada kita semua ayat-ayat yang begitu mulia, yang begitu agung. فقال وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. شفاء ورحمة. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan kami telah menurunkan Al-Qur'an yang dia adalah syifaun, penyembuh, dan juga rahmat bagi orang-orang yang beriman. لمن؟ للمؤمنين. Penyembuh dan rahmat ini bagi siapa? متى تتنزل عليك رحمة القرآن؟ عندما تؤمن بالقرآن. Karena rahmat dan syifa-Nya ini adalah diperuntukkan bagi orang-orang yang beriman, maka rahmatnya Allah Subhanahu wa taala yang terkandung dalam Al-Qur'an itu hanya diberikan ketika kita beriman dengan penuh terhadap Al-Qur'an. ما قال رحمة للمسلمين فليس كل من أسلم تتنزل عليه رحمة الله لأنه قد لا يكون عاملا بالقرآن. Allah Subhanahu wa taala tidak berfirman lil muslimin, bagi orang-orang Islam, karena tidak semua orang Islam itu mau menjemput dan mau hidup bersama Al-Qur'an. كل من صدق في إيمانه بلسانه وبقلبه وبأركانه كان من أهل القرآن. Maka orang yang imannya betul dengan lisannya, dengan keyakinannya, dengan hatinya, dan juga dengan fisiknya, niscaya dia akan mau untuk hidup bersama Al-Qur'an. القرآن الله عز وجل قال وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين فلن تنال شفاء القرآن ولن تتعافى بالقرآن من الأمراض الظاهرة والباطنة إلا إذا صح إيمانك بالقرآن. Maka karena Allah Subhanahu wa taala menjadikan syifa, penyembuh dan rahmatnya itu bagi orang-orang yang beriman, kesembuhan yang didapatkan dari Al-Qur'an, baik itu kesembuhan zahir, penyakit zahir maupun penyakit batin, tidak akan bisa didapatkan kecuali dengan keimanan kita yang penuh terhadap Al-Qur'an. ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Dan ternyata Al-Quran itu tidaklah menambah bagi orang-orang yang zalim kecuali kerugian. خاب وخسر من أعرض عن القرآن. Maka hakikatnya orang yang meninggalkan Al-Quran itu dia sangat amat rugi dan celaka. خاب وخسر من لم يتنفس بأنفاس هذا الذكر الحكيم. Maka sesungguhnya amat sangat merugi orang-orang yang tidak hidup, tidak bernafas dengan nafas-nafasnya Al-Quran. خاب وخسر من ظن القرآن أنه أوراق. لا، القرآن ليس ورقا، إنما القرآن هي سلالم إلى المجد في الدنيا وإلى العزة يوم أن تلقى الله، لأن الله قال
أن القرآن عزيز. Sungguh amat merugi orang yang mengira bahwasanya Al-Quran itu cuma lembaran-lembaran kertas. Demi Allah, bukan hanya lembaran-lembaran kertas, akan tetapi Al-Quran adalah tali penyambung kita terhadap kemuliaan di dunia dan tali penyambung terhadap kemuliaan kita di akhirat. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman bahwasanya Al-Quran itu adalah Al-Aziz, yaitu memiliki sifat yang amat mulia. هنيئا ثم هنيئا لمن بعد هذه المحاضرة لا يمسك المصحف بيديه ولا يكتفي أن يتمسك بالمصحف بيديه بل يتمسك بالمصحف بقلبه. Maka berbahagialah bagi hadirin hadirat sekalian yang setelah daurah ini, setelah pertemuan ini, ketika kita memegang Al-Quran, ketika kita membaca Al-Quran, kita bukan hanya memegang dengan tangan kita, tetapi kita juga memeluk Al-Quran dengan hati dan jiwa kita. Qala ta'ala fastamsik, ma qala falamsik, qala fastamsik billadhi uhiya ilayk. Wa fi al-lughati al-arabiyyah idza zadat al-kalimatu harfan ziyadatu al-mabna tadullu ala ziyadati al-ma'na wa ahammiyatihi. Fastamsik billadhi uhiya ilayk. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fastamsik billadzi uhiya ilaik." Pegang eratlah terhadap apa yang kami wahyukan kepada engkau. Dalam bahasa Arab bisa saja Allah berfirman famsik, artinya juga pegang. Tetapi di situ fastamsik, ada huruf tambahan. Kaidahnya adalah apabila ada tambahan di dalam makna atau susunan kata, maka di situ pasti ada juga tambahan pada maknanya. Maka bukan hanya kita memegang dengan tangan kita, tetapi kita juga harus memegang dan memeluk Al-Quran dengan jiwa dan juga hati kita. Ta'alu nukmil al-ayah. Mada qal? Fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Falan takuna ala siratin mustaqim illa idha istamsakta bihadha al-dhikr al-hakim. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam potongan ayat berikutnya, "Fastamsik bi uhiya ilaik innaka 'ala siratal mustaqim." Pegang eratlah apa yang telah kami wahyukan kepada engkau, sesungguhnya engkau berada di dalam jalan yang lurus. Seolah-olah Allah Subhanahu wa taala ingin menyampaikan kepada kita bahwa kita tidak akan bisa menggapai siratal mustaqim, jalan yang lurus tersebut, kecuali dengan kita memegang erat kitabullah, karena dia berada atau karena dia adalah satu kemuliaan yang Allah berikan kepada kita. Kulluna yuridu an ya'isha istiqamah, alaysa kadzalik? Kita semua pasti ingin bisa hidup dalam ketaatan yang istiqamah. Fakaifa na'ishu istiqamatin wa nahnu bila Qur'an? Tapi bagaimana kita bisa hidup istiqamah, hidup yang terus menerus dalam keadaan taat, kalau kita tidak hidup bersama Al-Quran? Innahu kitabul istiqamah. Karena sebenarnya Al-Quran adalah kitab istiqamah. Innahu kitabul istiqamah. Karena Al-Quran adalah kitab yang memberikan kita petunjuk untuk bisa istiqamah. Faman aqama nafsahu wa aqama qalbahu ala kitabillahi azza wa jalla 'aisha istiqamah. Maka orang-orang yang hidup dan menghidupkan hati dan jiwanya bersama kitabullah, niscaya dia juga akan bisa hidup dalam keadaan istiqamah. Na'am, as-salatu idza sallaita 'ishta istiqamah, lakin as-salata bila Qur'an la tasih. Benar bahwasannya kalau kita konsisten melaksanakan sholat terus-menerus tidak pernah kita tinggalkan, kita hidup istiqamah. Tetapi bagaimana salat tanpa Al-Quran? Salat tanpa Al-Quran itu hukumnya nanti tidak sah. As-salatu la tasihhu illa bi Fatihatil Kitab. Karena salat itu tidak sah kecuali dengan membaca Fatihatul Kitab atau surat Al-Fatihah. Lidha ya ahbab, alaina an nuqbila 'ala al-Qur'an la an nuqabbila al-Qur'an. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita menerima dan menyambut Al-Quran, bukan sekedar mencium mushaf Al-Quran.
فالقرآن لا يحتاج إلى تقبيل وإنما يحتاج إلى إقبال. Karena Al-Quran gak butuh sebenarnya terhadap ciuman-ciuman untuk seremoni saja, tetapi yang lebih kita butuhkan dan juga Al-Quran inginkan adalah diterima dengan hati kita. فلا تجعل حياتك مع القرآن حياة شكلية وإنما عليك أن تجعل حياتك مع القرآن حياة فعلية. Maka janganlah kita hidup bersama Al-Quran itu cuman kehidupan bersama Al-Quran tetapi simbolis, cuman Al-Quran dijadikan pajangan, dijadikan gantungan di dalam mobil, kita cium Al-Quran. Bukan seperti itu hidup bersama Al-Quran, akan tapi hidup bersama Al-Quran adalah ketika kita menjadikan Al-Quran sebagai pedoman bagi jiwa dan hati kita. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ. إِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ بِنِعْمَةِ الْقُرْآنِ أَعْرَضَ. القرآن صعب لا أستطيع أن أحفظ. Sayangnya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan setelah firman tentang Al-Qur'an itu, Allah menyebutkan wa idza an'amna 'alal insan, dan apabila kami telah memberikan nikmat-nikmat yang begitu banyak kepada manusia, a'rada, ternyata dia malah meninggalkan nikmat tersebut. Ketika Allah Subhanahu wa taala menghadirkan Al-Qur'an dalam kehidupan kita, kita banyak alasan untuk meninggalkan Al-Quran. Al-Quran itu susah, saya udah gak bisa lagi menghafalnya, susah bacanya dan lain sebagainya. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ نِعْمَةِ اللَّهِ وَنَأَى بِجَانِبِهِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Dan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat yang lain, barang siapa yang menjauhi, meninggalkan dari nikmat Allah berupa Al-Qur'an itu, maka dia akan hidup dalam keadaan yang sempit. Mungkin hartanya banyak tetapi permasalahannya jauh lebih banyak, tetapi hatinya sempit. Dan kata Allah Subhanahu wa taala, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dan kami akan kumpulkan dia, bangkitkan dia di hari kiamat dalam keadaan mata yang buta. Idzan al-Qur'an yubariku 'umraka wa yubariku hayatak. Oleh karena itu Al-Quran akan memberikan keberkahan di dalam usia kita dan juga keberkahan di dalam kehidupan kita. Idza nazala al-Qur'an fi ardi qalbika ja'alaha tashruqu bi'idni rabbiha wa tanbutu nabatan tayyiban ala wa huwa nabatul iman. Ketika Al-Quran kita tanamkan di dalam hati kita, maka niscaya Al-Quran akan tumbuh, akan muncul dengan tumbuhan yang begitu baik, yaitu tumbuhan tersebut adalah keimanan yang kokoh. إذا نزل القرآن في أرض حياتك جملها كما أن المطر إذا نزل على الأرض أنبتها. Kalau kita menanam Al-Quran, hidup bersama Al-Quran, maka Al-Quran akan membuat kehidupan kita menjadi lebih indah, sebagaimana apabila hujan itu turun ke atas muka bumi, maka ia akan menghijaukan dan menghidupkan tanah yang mati. Al-Quran kitabuk, fama wajibka tijaha kitabik. Al-Quran adalah kitab suci kita semua. Maka apa tugas dan kewajiban kita untuk berinteraksi bersama Al-Quran? Arba'atu wajibat. Ada 4 tugas. Lakinnaha wajibat muhimmah. Akan tetapi keempatnya ini adalah tugas-tugas yang amat penting. إذا عملت هذا الواجب نجحت في الدنيا ونجحت في الآخرة إن شاء الله. Kalau kita sukses dalam mengerjakan 4 tugas ini, maka kita juga insya Allah akan sukses di dunia dan juga sukses di akhirat. أول واجب حفظ القرآن. Tugas pertama adalah dengan menghafalkan Al-Quran.
أول واجب حفظ القرآن ما استطعت إلى ذلك سبيلا ولو حفظت آية في اليوم. Kewajiban kita, tugas kita adalah menghafalkan Al-Quran semampu kita, walaupun mungkin hanya 1 ayat pendek setiap harinya. فالقرآن فيه 6636 آية. Al-Quran itu memiliki 6.636 kira-kira ayat yang ada di dalamnya. احفظ آية كل يوم ولا تلقى مولاك الكريم إلا وفي قلبك القرآن الكريم. Maka hafalkanlah Al-Quran walaupun 1 ayat setiap hari, dan jangan sampai kita kembali kepada Allah dalam keadaan hati yang kosong dari Al-Quran. فالصحابة رضوان الله عليهم كانوا يتعلمون 10 آيات لا يجاوزونها إلا بعد أن يتقنونها حفظا وتجويدا وترتيلا وفهما وعملا. Para sahabat, semoga Allah Subhanahu wa taala meridhoi mereka semua, mereka itu menghafalnya 10 ayat 10 ayat. 10 ayat dihafal, mereka akan memperbaiki bacaannya, tajwidnya, tahsinnya, tartilnya. Lalu mereka juga akan berusaha memahami apa kandungan dan makna ayat tersebut, dan jika dia bisa diamalkan maka dia akan mengamalkan terlebih dahulu baru menambah hafalan. الصحابة كانوا يحفظون الآيات لا يحفظونها فقط ثم ينسونها وإنما يحفظونها ثم يحافظون عليها بالعمل. Para sahabat, mereka tidak hanya sekedar menghafalkan Al-Quran lalu dilupakan. Mereka menghafalkan Al-Quran dan mereka senantiasa berusaha menjaga hafalan tersebut dengan cara mengamalkannya. فمن حفظ القرآن ولم يعمل به كأنه لم يحفظه ولم يحافظ عليه. Maka orang yang menghafalkan Al-Quran tetapi tidak ada keinginan untuk bisa mengamalkan, pada hakikatnya dia seperti orang yang belum hafal dan bukan seperti orang, atau dia orang yang tidak ingin menjaga Al-Quran pada hakikatnya. فليست الحياة مع القرآن أن تحفظ القرآن فقط، وإنما الأول طريق هو حفظ القرآن. هذا الطريق يوصلك إلى آخر طريق ألا وهو العمل. Maka hidup bersama Al-Quran, hafalan Al-Quran itu hanyalah langkah pertama yang akan nanti mengantarkan kita pada langkah yang akhir, yaitu mengamalkan Al-Quran. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه. قلنا أول واجب نحو القرآن حفظ القرآن، ثاني واجب تدبر القرآن. Tadi kata Allah Subhanahu wa taala, manusia itu ketika Allah berikan nikmat, dia meninggalkannya dan enggak mau melakukan tugas-tugasnya. Tugas pertama tadi adalah menghafalkan Al-Quran, dan yang kedua adalah mentadabburi Al-Quran. ثالث واجب فهم القرآن. Yang ketiga adalah berusaha memahami Al-Quran. رابع واجب العمل بالقرآن. Dan yang keempat adalah mengamalkan Al-Quran. عفوا، قلت أول واجب ما هو؟ حفظ القرآن، ثم تجويد القرآن، ثم تدبر القرآن، ثم العمل بالقرآن. 4 واجبات. Maaf, tadi ada yang beliau koreksi. Yang pertama adalah menghafalkan Al-Quran, yang kedua adalah memperbaiki bacaan Al-Quran, yang ketiga adalah mentadabburi Al-Quran, dan yang keempat adalah mengamalkan Al-Quran. القرآن نور في الدنيا ونور في القبر ونور يوم أن تلقى الله. Karena Al-Quran itu adalah cahaya yang akan memberikan kita petunjuk dalam kehidupan di dunia, dan dia juga adalah cahaya yang akan menerangi kubur kita, dan cahaya yang akan menyinari kita saat kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. فمن عاش بلا نور القرآن في الدنيا عاش في الظلام.
Maka barang siapa yang hidup tanpa cahaya Al-Quran, dia sejatinya hidup dalam kegelapan. ومن عاش بلا نور القرآن في الدنيا عاش في ظلمة القبر موحشا. Dan barang siapa yang hidup tanpa Al-Quran, niscaya dia akan berada dalam kegelapan kubur dan kegelapan yang menyeramkan. القرآن يأتي لصاحبه في القبر كالرجل الشاحب. Al-Quran الشاحب الذي اصفر لونه من التعب. Al-Quran nanti dalam suatu hadis dijelaskan bahwa ketika sahibul Quran itu meninggal, dia akan didatangi oleh Al-Quran yang berwujud pada seseorang yang kondisinya seperti orang kelelahan. لكن كله نور. Akan tetapi seluruh tubuhnya adalah cahaya. فأنت تقول له من أنت؟ Lalu sahibul Quran, semoga kita termasuk di dalamnya, kita nanti akan bertanya kepadanya, siapa Anda? يقول لك أنا القرآن. Dia akan berkata, aku adalah Al-Quran. إذا لماذا أنت وجهك شاحب وأصفر وتعبان؟ Tapi kenapa wajahmu itu kok agak memerah, agak kuning, terlihat lelah? يقول لك هذا حالك في الدنيا. Lalu Al-Quran itu akan berkata kepada kita, ini adalah kondisimu saat di dunia. لأنك تعبت كثيرا في حفظ القرآن وفي تدبر القرآن حتى اصفر لونك من التعب ومن كثرة الجلوس في محراب القرآن الكريم. Ini adalah kondisimu dahulu di dunia. Dulu kamu bersama Al-Quran itu berlelah-lelah dalam menghafalkan Al-Quran. Dulu kamu capek dalam mempelajari Al-Quran. Dulu kamu capek dalam belajar dan juga mengajarkannya, sampai wajahmu terlihat lelah, sampai kamu berkeringat dan lain sebagainya. يقول لك القرآن أنا الذي أسهرت ليلك وأظمأت هواجرك أي جعلتك تقرأني حتى عطشت وحتى ظمئت. Aku adalah Al-Quran yang dahulu telah membuatmu sampai bergadang. Sedikit tidurnya larut, bangunnya lebih awal. Dan aku adalah Al-Quran yang dahulu engkau baca di dunia, yang sampai membuat kamu terkadang merasa haus karena banyaknya tilawatul Quran. فهيا لنعيش مع القرآن لا أن نكون من المعرضين الهاجرين للقرآن الكريم. Maka marilah kita sambut dan hiduplah bersama Al-Quran. Kita menyambut nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan termasuk di antara orang-orang yang justru meninggalkan dan lari dari Al-Quran. هيا بنا لنشكر الله عز وجل على نعمه الجليلة الجسيمة بإقبالنا على القرآن الكريم حفظا وتدبرا وتجويدا وعملا. Marilah kita termasuk di antara hamba-hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menerima Al-Quran, dengan menghafalkan Al-Quran, dengan belajar tajwid Al-Quran, dengan berusaha tadabbur Al-Quran, dan juga dengan mengamalkannya. لا تكون ذلك الإنسان الذي أعرض عندما أنعم الله عليه بالنعمة ونأى بجانبه، فإن هذا الإنسان إنسان ظالم لنفسه وظالم في حق ربه جل جلاله. Jangan sampai kita menjadi termasuk orang-orang yang meninggalkan Al-Quran, meninggalkan nikmat Allah yang terbesar ini. Karena orang-orang yang seperti ini sejatinya dia adalah sedang menzolimi dirinya sendiri. Yang rugi adalah diri kita sendiri, dan sejatinya kita juga telah zalim terhadap hak-haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. أسأل الله عز وجل أن يملأ قلوبنا بحب القرآن وببركة القرآن وبرحمة القرآن اللهم آمين. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita bisa hidup bersama Al-Quran, mendapatkan keberkahan-keberkahan Al-Quran, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita termasuk di antara ahli-ahli Al-Quran. Amin. Allah. إندونيسيا أهلها طيبون
Masya Allah, negeri kita Indonesia, kata Syekh, adalah penduduknya ini orang-orang yang baik. فهي من أكثر البلاد حفظا للقرآن الكريم. Ini di antara negara dengan penghafal Al-Quran yang paling banyak. ولكننا لا ندعو إلى حفظ القرآن الكريم فحسب وإنما ندعو إلى الحفاظ على القرآن الكريم. Tetapi kita bukan hanya mengajak untuk menghafalkan Al-Quran, tetapi kita sekarang juga mengajak untuk bisa benar-benar menjaga Al-Quran Al-Karim. نحافظ على القرآن بأخلاقنا. Kita menjaga Al-Quran dengan akhlak perilaku kita. نحافظ على القرآن بتقويم سلوكنا. Kita menjaga Al-Quran dengan membenahi perilaku dan kebiasaan-kebiasaan kita. نحافظ على القرآن بأن نجعل القرآن هو أعظم مناهجنا وأولها. Kita menjaga Al-Quran dengan menjadikan Al-Quran sebagai pedoman manhaj kita di dalam kehidupan, dan dia adalah pedoman yang paling utama. أسأل الله عز وجل أن ينولنا بركة القرآن وأن يملأ قلوبنا بحب القرآن الكريم. Kita memohon pada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memperindah kehidupan kita dengan keberkahan Al-Quran, dan agar Allah Subhanahu wa taala memenuhi hati kita dengan cinta terhadap Al-Quran. أفضل طلاب في مصر طلاب إندونيسيا. Kata beliau, murid terbaik beliau di Mesir adalah murid-murid yang berasal dari Indonesia. في حفظ القرآن وفي أخلاق القرآن أيضا. Dalam hafalannya dan juga dalam akhlak-akhlaknya. هيا لنتشبه بهم. فأسأل الله عز وجل أن يكثر من أمثالهم وأن يجعل هذه البلاد الطيبة بلادا للقراء والمقرئين. اللهم آمين. Maka marilah kita termasuk juga di antara mereka, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memperbanyak di antara kita semua, anak keturunan kita, sebagai orang-orang yang bisa baik dalam bacaan Al-Quran dan juga akhlaknya sesuai dengan Al-Quran. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan negeri kita, negeri Indonesia, sebagai negeri dengan banyaknya qurra, para pembaca, para penghafal Al-Quran, dan juga para pengajar Al-Quran. لا تقللوا من أنفسكم فإن القراء العشرة أكثرهم من الأعاجم ليسوا من العرب. 2 فقط من العرب، أبو عمرو وابن عامر. Jangan kita merasa minder karena kita bukan orang Arab, kita jadi susah untuk bisa baca Al-Quran dengan bagus. Jangan. Karena sesungguhnya di antara 10 qurra yang menjadi imam qiraat, yang 8 itu bukan orang Arab, semuanya orang Ajam. Yang orang Arab cuma 2, Abu Amr dan Ibnu Amir. فإن الذي نقل القرآن إلينا هم العجم. Maka orang-orang yang meriwayatkan, menyampaikan Al-Quran sampai kepada kita, justru kebanyakannya adalah orang-orang non-Arab. بل إن الذي علمنا العربية أعجمي. Bahkan ulama yang mengajarkan kita bahasa Arab yang benar adalah justru non-Arab. سيبويه Di antaranya Imam Sibawai. أعجمي. Beliau adalah Ajami atau bukan orang Arab. صار شيخا بالعربية. Lantas beliau menjadi syekh, menjadi guru bagi bahasa Arab. بل فاق العرب في ضبطهم في ضبط العربية. Bahkan beliau menandingi, mengungguli orang-orang Arab dalam ketepatan dan ketelitian seputar nahwu dan bahasa Arab. قلوبكم زكاها الله عز وجل. Semoga Allah Subhanahu wa taala mensucikan hati-hati kita semua. وزكاها رسوله صلى الله عليه وسلم. Dan وزكاها رسوله صلى الله عليه وسلم. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga telah memberikan rekomendasi atau mensucikan kita. قال صلى الله عليه وسلم لو كان الإيمان في الثريا يعني في السماء لأتى به رجل من فارس. ما قال لأتى به رجل من العرب. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, seandainya iman itu terletak pada Suraya, bintang yang tertinggi,
maka niscaya yang mendatangi iman tersebut adalah orang dari Faris, dari Persia. Bukan, beliau tidak menyebut orang Arab. لا تقلل من شأن نفسك وإنما قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Maka jangan sampai kita minder terhadap diri kita, terhadap kenegaraan kita, karena sesungguhnya keberuntungan itu adalah bagi orang-orang yang mensucikan jiwanya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, dan sungguh amat merugi orang-orang yang mengotori jiwanya. فكل أب عليه حق تجاه أولاده من هذه الحقوق أن يحفظه كتاب الله ويرشده إلى تعاليم كتاب الله. Setiap orang tua itu memiliki beberapa kewajiban terhadap anak-anaknya, dan di antara kewajiban orang tua, baik ayah atau ibu, adalah mengarahkan anaknya untuk menghafalkan Al-Quran dan juga mempelajari Al-Quran. وكل ولد عليه حق تجاه أبيه وهو البر وأن يلبس والداه تاجا من نور يوم القيامة ضوءه أفضل من ضوء شمس الدنيا. Dan setiap anak itu memiliki juga kewajiban pada orang tuanya. Dan di antara kewajiban anak bagi orang tuanya adalah berbakti kepada mereka, dan kalau bisa juga memberikan mahkota yang begitu bersinar nanti di hari kiamat, yang kata Nabi SAW, sinarnya mahkota tersebut lebih indah daripada sinarnya matahari. فلنملأ حياتنا بالقرآن. Maka isilah kehidupan kita dengan Al-Quran, ولنملأ قلوبنا بحب القرآن. dan kita penuhi kehidupan kita dan hati kita dengan cinta terhadap Al-Quran. ولنزين أخلاقنا بالقرآن. Dan marilah kita memperindah akhlak kita dengan akhlaknya Al-Quran. ولنجمل لساننا بترتيل القرآن. Dan kita memperindah, menghiasi lidah kita dengan tartil Al-Quran. فإن كل كلام باطل إلا ذكر الله. Karena sesungguhnya setiap ucapan itu batil atau sia-sia kecuali zikrullah, mengingat Allah Subhanahu wa taala. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya orang-orang yang membaca Al-Quran dan mendirikan salat, lalu dia berinfak secara sembunyi-sembunyi maupun terang-terangan, mereka adalah orang-orang yang mengharapkan perniagaan yang tidak akan merugi. ما جزاء التلاوة والإنفاق والصلاة ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Apa balasan orang yang suka membaca Al-Quran, mendirikan salat dan berinfak? Kata Allah Subhanahu wa taala, seluruh amalnya akan Allah sempurnakan balasannya. Enggak berhenti sampai di situ, tetapi wa yazidahum min fadli. Allah tambahkan lagi balasannya atas karunia dan anugerah dari Allah, dan sesungguhnya Allah itu Ghafurun Syakur. Allah Maha Pengampun lagi Maha Bersyukur. Maksudnya tidak akan lupa terhadap apa yang telah kita lakukan. فإذا تلوت القرآن غفر الله لك وإذا حفظت القرآن شكر الله لك وشكر الله بأن يزيدك من النعم. Maka apabila kita membaca Al-Quran, Allah akan mengampuni dosa-dosa kita. Dan apabila kita menghafalkan Al-Quran, Allah akan bersyukur kepada kita. Dan bentuk syukur Allah adalah dengan menambah nikmat-nikmat yang Allah beri kepada kita. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا جميعا من أهل القرآن الحافظين المجودين المرتبين المتدبرين العاملين به والعالمين إنه ولي ذلك وهو القادر عليه. أطلت عليكم فسامحوني وأكتفي بهذا القدر، وجزاكم الله أحسن الجزاء على حسن الاستماع، وإن شاء الله تكتحل عيني برؤية هؤلاء
الشباب الصغار والكبار أيضا من لم يحفظ القرآن برؤيتهم من قراء المستقبل إن شاء الله تعالى. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk di antara ahli-ahli Al-Qur'an yang menghafalkan Al-Qur'an, yang baik bacaannya terhadap Al-Qur'an, yang tartil, yang tajwid dan bisa mengamalkan Al-Qur'an, dan beliau berharap agar suatu saat nanti kita kembali berjumpa dengan teman-teman yang masih muda maupun bapak ibu yang sudah berumur dengan hafalan yang bertambah, dengan bacaan yang lebih baik di pertemuan-pertemuan berikutnya. Insyaallah beliau mencukupkan materi pada pagi menjelang siang hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima dan mencatat kegiatan kita sebagai amal salih. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah nanti. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.